Мен Гижгиляны Юсуфну уланы Рашидте эмданы Юбичеси Зухрада кунактама. Тепси Зухра кураганды качып кеткенди менин кино калмагыз деп. Не терек биз сау болсун абай тепси кыска заманга курады. Билмей турганда келип калган ма деп. Мабу перекет Карачай Малкар халкта таймай тепсиде орун алганлай турсун. Рашид, сизни үйрүдө ненче саби бар эди? Ненче тууганды? Юсуфнун ненче баласы болгонду? 4 жаш бала, 3 кыз. Сен улуу кичээ кандайсың? Мен жаштагы эң кичээлерим. А санаудаба? Санауда 5-6 ненченчи баласы? 4-3. 4-3, машалла. Анаңа кимлерденди? Анам мындан курдуктан да кулчаланы көккөздү кызыды. Сонра сен анда кушто сыртта туугансың э? Ой тууганым Казакстанда болгон эми. Казакстанда өткөн жылда көчө жылда анда тууп ала келген. Казакстанда калай да тур эгиз мен да анда жашаганмы бир кесекми? И ойтал Жамбылский област. Чембуйский область, да? Меркеден тұрған. Меркенск район деп. Анан келгенсіз. Сонра келгенімізде құрдыққа түскен егіз? О, келгенде ана құрдыққа келеміз да. Анда тұра-тұрады да сонра анамыз қой еліңізге жеріңізге барайық деп аны бұл әрекет жеді. Сыйын көріп баш иесіне, не? О. И анда жасай келдік та атам өлгөндөн сура бери таңсык бала болду э жылы этте туруйт ана кыз аллах рахмат этсин сура расул орто чыккарнашым эми мына булар жылап турмайт да барайык да анда бир кесек турайык андан сура көрө барбыз эмне кылсак да дейт да анам жылатмашчы кечип келген экпи айта турабыз сура обияга анам айтат кызыбызга кетейик сизди былайга келтирип неме элиңизден жериңизден айырып ары бери зат дейт да туура мен унамайм ал кичээгечи розова былай башыбызда былай чыкка жашайт бул уже үйдөгүл болуп тур дейт туура анда коюп калку болуп неметмейт деп аны булар баргурама койду аны булар калып кетти мен кечирим жаңыз коюп кетмешчи булай машалла керт карнаш ала этерге керекти так баарыңыз да мындамы жашайсыз саатта карачайда тууган карнаш эгечи дегенчи тууган карнаш бир карнашым былайа мараягында турат улуу эгечине черкесскийди лейля улуу эгесин черкесский так төртөөлөнүн айттың энте болгон керек эле кустосупта турган зоя зоя ол эгечи кустосупта жаңыз зоя калганды ансы эки эгечим да мында ала машалла эсиңде кустосупта жашооңдо былай бир тектерге эсиңе нерсе түшөт ул жашоодон да билмейм алай сабий замыбызда алай каялага чыгып ойноп жырлап сөзсүн койлаган затка чыгайын мен сабий эмекчиим сонра койланы тапмасаң жырламайын сонра үйдө билип койгн койланы тапкан болмо дейди жырласам булай ары кустосупта иштилген этип мындай полный алейте сабийликтен жырлайсыз сонра булай биринчи кере эсиңе түшүп эмнеден баштадың жырлап келиң беле булай и мен байламы болуп жүр просто анда мында булай бир неме киргетти болбосо мен алай согуп жырлап алай немем жокпу ну жүрөгиңде кыллары согулалла да ошол себептен сен макесалына колуңда кобуз болмаса да кыл кобуз болмаса да
жырлап коеса да? Дейм да, но жырлап, жасырап заманда жырлыйм. Кайда бір, айтшы бір екші куплетіні бір айтшы, былай қобызсыз. Боялы бұлдама керіш тақа аялаханда көгірчілде ойнайла. Мені әрі ұмы қарата көзілері сапсен жасарғада қоймайла. Қап қаралады ой сені тақашларым. Ой. Асаби заманыңда қалай жырлайын жырлайын? Сәби замандалай ұлы жырлап. Ну, сәби, ну, ойнасаң да. Мені, вижу горы далими деп жырлап айланым. Орыс елде жашайықта, ор қарача жырланы білмейім. Сені қайсы жыр өсіңде қалған сәбилігіндің? Доғыр, дай ұмытқан бұл әлі. Ну, бір чек не? Қалай ұмытаса? Ал башылай салай шығынан. Тау, қалай тұйым салты? Тау. А, Тау жайлықла да, терек қола да, мен қойларымы күтемін. Ой! Кешігі күн да, түшін, ой! Қыл қобызың қашын алғансы қолыңа бірінші кері? Гитара дейкенге? Яны мауыл хаким, Аккайлан хаким дегенім, да, ол келейді да бізге, сонра... Қыл қобызың бар еді әні? Ол соққа немет еді, жыр құрайды. А, кес соған мет гитарада? Ол айлай шығын алдарық маты. Ол немет еді да, ну, гитарада ла ол соға білген. Ну, бірінші кімде көргенің, гитараны соғып, кімнен үрендің, бай қолын қалай ұзалды гитараға? Қачын башылағансы гитарады соғып? Енді ол маладой заманында қайдан бір 8-7 жылада, о заманлада жылаған кірге дейіп, жырлайым әрі бері ұзатшықлар. Яна сонра кім қолына алды, янымла ішке, немете, ұрытып барасын. Армияға барғансы сонра не? Ол. Қайда құлық өткенсе? Владивостокта өткенім. Владивостокта алай ұзақ. Қалай? Не? Қалай армияда? Сухопутный, морской? А, немеде. Страйбат теткені. Страйбат. Морской страйбат береді. Морской страйбат? А не затшли егі зәнді? И анда портта корабельдің затланы, немелені ол конкебердің затланы. Бошата болыр өлі арбері таршатып. Құралама затта түкпеп ашырып, алай немеде іштейік. Қиын меді стройбат? Доғайынды, адам түнсен, екі күнді іштедің, бір күнді солдың, немеде. Төрт салдат бір комнатады. Алай түрейік. Кесіміз де алай. Үш жыл ма, екі жыл ма служит еттің? Екі жыл еттің. Екі жыл? Қарачайлы бар мүлі сенден сұра? Көп өлі, ол қарачай жасында көп өлі, но бізден аз әлі, біз таулы жасында болып, екісі барған әкті, бір әлден бір жасында, артта-артта алай тапқан әкі, бір-бірі бізіне. Бір әлден болып, не? А кімді атын айтшы, атын тұлмын, есіңе түшірші? Сейіртті, құшты ұшығаты бейдің әнді. Қалай дедің әті? Қалабеков Магамет. Тоба, түбе ішкеніңізде бір-бірізін танып, құшақлап. Ол башқа неме демеді, рота дайлы қалай дейсіз? Ол малай башқа рота дейді. Бұл ұзақ болмағанды. Пәшті бір, талай заманнан білмейді. Сонра әрі үлгеп сұны жасам. И Магамет та точно бұлай әдірс бәр жазады. 200 алай бір-бір қатқыз азап түрпісіз деп алай айталы да. Әне чыға келемеді көрекші ол ана әдірсі білі. Ола көп бағы километрді болмай, бұлай жұлық кетікті. Барамада, ой, ол қуану өтетті. Олар қалай бәскалада сұрсетейді?
Ну да, ладно, поен, ну, да, да. Не башкасы бар. Служил, да. И служил. Энди бір хапар айт. Армияны бошадың. Сен Қарачайдам жаша... А, құшты осыртта. Шлеп қайда башладың. Кесін кәпе кетіп, қайда башлағансы бірінші кері. А, немеде ортан шыққан ашым Рамазан аңында чегенде Ләчин қаяны қатында немеде бар. Учос деп организация бар еді. Сонра от Малайға барама да Алайдан баштайма. Шлеп? А неза түшетейін? Машинада іштейін. Шоферит етіп. Сонра Нәлчик Далайдан та колонаға барама да Қаждауыт күзгейіп ең ұлы қарнашым. Ол болған жерге барама да Алайда, Алайда да іштей-іштей тұрамыз да. Ямла үзе сонра оқақай бері Қарашайға бару керек дейді да. Қар Расул. Мұны бұлай білеме жетіп тұрмайық та дегенде сұраны бар. Бері Қарашайға көшіп кетті. Үйлендің қошқарланыма жал қызларын қачырдың зұқраны. Ненше бала шығы өстіресіз? Да, бір жас па, екі қыз. Барысты үйленген мүлі? Ха, валла. Машалла, неше тудығың барды? Күтшені, күтше қызны, бір жас шығыла, бір қыз шығы. Ұлы қызында бір қыз шығы, жасыны алқа жоқты. Аллах айтса, көп, бұйырсын көп тудықлай ала. Айтты әне деп сізіне тұңызыны бұзып, чабышы байланырша, ол насыпын Аллах берсін. Да бір тудық шығыны, атында білмейме, жырлайлы қартат жасы бұла, гитараны қолын алып, дыңырдатат, зыңырдатат дейлі атшығы қалайды. А, ол. Бұл анасы. Марат шық? Марат. Неме, жырчы болса сүйемесе? Бұлай сақнаға шығып жырларша. Деді, жырласала, мен ке, сөз үшін, атамда, неме, жарыға дәме, бұлай жырша дәме, жырлап, бар анам келгені біз алайды атадан. Жыр бұла малқардан бері кешіп келгеніңіз. Ну, Роза Егечин жырчы, қобызшы, сен алай. Дағы да кім бар сізде бұлай жыр бұла байламлы? Зоя, Зоя мамы жырла сәтшіні тетіп. Ол? Аны тұқымуға қалай тұсатты, әрі тұқымы? Ол Күршаева Зоя Құштосықта жәшейді ол. Кесі құрай жырла не? Алғарақта бір жыр құрайды. Әні... Сол бірші? Қайдам. Зоя құраған не? Мағамы сөзі де. Зоя... Сен ұлы кетін не? Хау... Екінші... Чын ұлы біз мұнда Черкес кейді. Аннан сұра... Зоя... Чын ұлы ғыз мені келінім бұған милет білсін те бұл аға барған де Лейлай кетін. Ол мені... Атамы Егечінен туғанды, білял, Тебуланы білял. Ма көремсе, біз байламлы біз. Ант үшінді адамен сені ұмажатып тұрғама, көп қиының көргеме ғазел біле. Сау ол. Аллах разы болсын. Дәбір ешіттір сенді. Күнде бір Егечіне сіңе түшіргеніңде, күнде бір түрлі тиіп башлады, бетіне де тиді. Бек сүйесіз бір-бірегізіні, машалла сізге. Тау әлдені бірде Сумай үшкен тәрекші Сені қайдан табайын Көктен түшкен мәлекші Арыланы әлі ұл Игілені игісі Seni kaydan tavayım, gülleni bir türlüsü. Рашид, маянды екі қызбыла бір жаш, кел үйдегі өстір үйде, кімді ма
Анам оны өтеді, сәбилеге сен метесе, кіші метеді, қалай түз қалай дейлі, оғасы бірге метесіз? Енді оны қайда ме? Сәр оны үйіні тұтқан түсіруді. Түсіру... Бұл түсіру да, көріші қайда ме? Бұлай... Экіміз де оны өтеді де қайда ме? Қымыладым. А, әр кішіге ма жас шыққа сен не үйретесі? Әр кішіше айтқаның, сен үйреткенің не болды? Ең мен үйреткенім адамға менің қиянатын кимесін. Бұл ұзыңнан қарап адам күлмесін дейді. Қайдам қолымнан келемді, болыс келмейімді, қайдам неметме. Адамға қарапшы зараның кимесін дейді. Мен атамыз анамызда мағылай үштіргені бізді. Кесінің қиыны бұла жашап, кесінің қиыны бұла. Кесінің қиыны бұла жашап, адамға ұлы ауыр неметті келдейін әлейді. Қалайырақ көрсіге біз қайдам. Да, машалла сізге, машалла. Мабу заман... Не де бар, перекет ұлы тепсегіз ма, перекет не де бар, деменге үйгіз ненше, оны комнатасы болыр қайдам, не де жарашып, қолла, ішілген қолла, сені қолларын көріп тұрама, үйбе ченді алай, бар тұтқан шыру. Ой, ола, үйіні затыны болай, жап жәңгіртіп қатамайын. Жәңгіртіп қойды жылтыратып. Ол кірсе, үй жарыған етеді. Мама, тады. Кесеш не болыр. Машалла. А бір-бірі қатығызда, ма сәбилеге воспитание болуча, қарачача әдетті, бір-бірі атығызын айтамысыз, или әмі дейсіз, мені ә дейді. Не дейсіз қалайсыз? Мені қайдам атын айтпай ма? Прокурор деймеді. Прокурор мұды? Үйде. Аты. Үйде аты прокурор. А ола саңа не дейді? Ай, бұл не тапса да айтып қойады. Машалла сізге. Мені бір жол келе тұрғалайма. Бұл қатырла не атса керек болады да. Сонра, а мені ана қапарым жоқты. Мамы ол үйдегіне қапарын айтам. Ол білдіктен сіз мені аны білдікті ме? Сағат прокурорға бұзмайды дейді, дейді, дейді. Прокурор деген ме ол кетті. Кетті прокурор. Милиция азбай тетеді. Ой, прокурор өзің керек. Аблай, бек бір-бірігізге бек қаты ұрыш іш болған мұт жашауызда? Не үшін? Например, сен шыруда нені сүймейсе, от қалісінде, любой шыруда, несін жаратасы? Енді маңыз үшін. Қайдам егер қоншы? Аллаха қарамайтсан, енді үйлі қайым мал сәбейлене затланы, қайдам не жатында бұлай қарап, немет. Қар затыны жараштырып, орын қаптырып тұрады. Өтіп тұрады. Емече. Енді мен просто әттім бі, кетімі де, үйлі іштен келемі, алай ұлы үйлі башыны, қайым ұл бұл, Аллай заттан, Аллай ұлы болсалған дейді талмаймын. Но сәбилені қайдам басында жеткені, да школға екені, да ұзамын. Аны үшінде. Не заттарды, аны үшінде болған. Нешілі сеп саты? Білеме ғазелің барды. Саты ғазел бәр, нешілі сеп? Адам мұ жүртесе, жүк мұ жүртесе? Адамға жүртесе. Қайры жүртесе қайдан? Таш көпірден ары ғоратқа елтесе. Қарача шақарға мелтесе. А, болық мұтпағасын білдірге бір адамға ненше сонды тәшкетті және? 25 сонды. 25 сонды. Ол көпті түлді. А, күніне ненше бара сарбыла бері? Енді бір 90 кере бара ма. Машалла, машалла. Адамға жүрейм іле. Оғасы, қар біріні кесін арабасы барып та, кетіп қалала, еліміне мілеп сонды. Оғай ма сөз үшін, кімі барынсада іштейді, кімі түкенде іштейді, кімі кафеде іштейді, сұра Аллайланы Қар біріне ішіне әйтіп, Машалла, Машалла. Оғары таш көпірде мен жүрейсе, қалайына дәрі қарачайскені қарағалла білдірші. Енді бұл қарасаң,
Мана пюмер бюрюлен байнца барат, да, бркарта. Сора, о маршрутла барсан. Гарянка да койп кетерген керек. Гарянка да, мен алай... Эталмайса, билемесен халал адам. Ары элтті, ма байнцасына элтті, алай да, сумкасын затын дамын түшіріп, арып, ашырып, алай етпесе, мен алай... Керти жегет, машала саңа. Халал адам. Эсіңе бір түшіріп. Үйбичен әм сүйген жүрін бір есіңе бір түшіріп де, соқ жаным. Так, ән прокурорну, прокурорға тап. А, аны бірі бір атуда, алтын чашты. Прокурорну? О. Алтын чаш прокурорға атап жүр-жүрлайды. Рашид, кешгіл әні Рашид. Алтын чаштара, қалдық маяли о. Кара чашчы гыны тарарган Биз экимиз абарлык болгорбуз Коратта кинога карарган Сени сүйбейм, етей маривом Жүрек жауму ашайса Ты вермара на вожа шайса. Ой, унтал. Машалла, сені мабу гитарада соққаның үчін, жырлағаның үчін бек жаратып, сені бек көре болыр. Машалла, машалла. Енді просто атырлай көрген адам, атақ ұтарма қалам не бұл, теліне етеді бұл деп, да, айтақ. Машалла, бек тапты қарне де, үлгілі де, үйір жашау. Келінті бұлай жүртмүсінде мүжірлайық, или ары залға көчіп мүжірлайық, бұлайда мүжірлайса, не дейсі айт? Ары қоғызам. Кел алайға барайық та, алайда жүрлайық. Башладық, бұлайда бірге ұлтырайық та. Жегіш күлі да бейік тауларында Салам еме тауынан ташына Семіште кені саңа келечі етерме Сен әлі жұқмы таулар алып кетерме Кел, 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 кел Атқа мүлдіріп алып кетейін мен сені Дүниада жарық жұлдызым сен сәбілені Келер үшіғым сүйесі мені бүйнемі Қаулада қауа чырапла жанауыла Қара сұларым шаусылда бағалы Түзледен келіп мұнда бізге сұқлағалы Келер үшіғым алып кетейіп таулағы Кел, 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 кел Вау, машалла саңа. Енді алтын чач прокурорым көре, қарнашым құчақлағанша мабылай құчақладым. Сау бол, үйдегінен қуанып жаша, Рашид жаным. Егечіңі бек сүйеме, үйінде көп кере тұздамын қапқан ма, ар осам да беріп, осам да роза чығым не те тұраса дейме. Бүгіннен әрі сізіні үйдегізінде алай көрікме. Үйдегінен қуанып жаша жаным. Аллах разы болсын. Сау бол.
Дилма бу жирне анда кустосута жашаган заманында аккайланы хаким деп ул жазган эт сөздүн башында ул эттен эт биз бери көчөргө тебеген заманында эткен эт да ну толуга билмейми ну ол билген сөздүктөрүмө айтайын кустосуттан малкар жаш кара чайлы малкар жаш Әрші дамға балы қаптырған жасын үшкенде сені сөзімерің. От жалым өзетіп қаралқан жақ, қапқаралма сені көзілерің. Көрмейті далмай, сенсіз боламай, кече күнде сенсіз ағышым. Қара көзіме, ина сөзіме, атмаралым сұлай бұғым, біркіп чыққан шаудан суым, жазда ұчып келген қарылға түшім. Шып-шып терек бұтаққа қонғанша, жүрек тамырыма қонғанса. Өксіздік қабының сейірғанша, салай жүрегімі ялғанса. Сөзсіз бол алмай, көрмей төз алмай, кеше күнде сенсіз ағышым. Қара көзіме, ина сөзіме, атмаралым субай бұғым, бүркіп чыққан шаудар суым, жазда ұшып келген қарылға түшім. Машалла. Бар үжірні бұл бұрта қалай тайым ат айтылған жырды малқарда көп адам жырлайла мұны. Ол енді құшты сұртта қайсы жыл кеткен саннан? 80-ті жылға тағы. 80-ті. Сенің неше жыл болған еді? Сәби мен елі ұжы ұлырақ мен? Ой, әскерден келіп. Әскерден келіп. А жүрегің сатары тартамы? Тоғы сен қарай чайдам жүрегің? Түзін айт. Тартаны айтып, не айтып? Тартады? О. Ем қысқа жоқларын кімлерленді? Та, қарнаштарым бе, ештерім адамды. Анда. Машалла, Аллах саламыңызға. Көп жашасыл алады. Да, тансықлық салам айт. Салам айтама, барығызға да қарай чайдан. Машалла, сау болу.